Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibá añárar brother Mister Thung King, President of Brook. Te alhamdulillah, iyór mazé foóñiccí goi, Yadasi museum gólibo goi. Te aijjar speech or mazé zedukkún itará aiccé, yián mazé dekí de, incállah kessú forok foribó, añárar Bormar uore kessú pressure foribó de, yián fura fura dehá zar, kiyólla Bormaye aijja de asé, eggúa baze héçe time mazé héçe de asé, conference uggúa de asé, conference ibár babote de asé, conference goríbo buli hoór. Yiánor motlob Bormaye dhorai giyé goi, te añárar President Thung King sáb asé, sirf short or mazé ekká gorí añí kessú fusár loi sair, one aijjar conference or bútore babote ekká gorí short or mazé hoi don ze, dui lofzor mazé. Ontu ki hope asé? Ibá óilde conference ere de ki Germany r mazé Jewish ókkolore zendilla gorí zulum goijjíl, genocide goijjíl. Aijja añárar koumor uggúa 21st century r mazé Bormar hókumote, Bormar koumte miliyare añárar uggúa genocide gorí zargói, yiánor mazé duniyaittú bicí doro gorí tíya foribó. Ar de ki ehón Rohingyare ze añárar maa boin ókkol kemot asé, tarare de ki repatriation hoiyare uggúa di feçaibálla sar. Toi ibár mazé bicí important de añára de ki UN protection sára Borma zai no faijjum hoódde yiánor, yiántu añára beggúne ere de ki duniyar expert ókkol asé, activist ókkol asé, UN special rapporteur Yanghee Lee asé, hotá hoibó de, toi bicí Bormar Rohingyar babote bicí expert ókkol beggún ar de ki genocide óde inor babote beca bicí expert ókkol zottót asé, yiántu UN protection sára añára zai no faijjum hoódde yián añára beggúne de ki announcement gora óibo buli acá gorír, incállah yián ói aibó. Toi de ki añára yiánolla kucíc ó gorír, toi añárar decóitta maa boinain kemot zedún asé, onorar fúañti añára así, onoralla añára dua gorír, onoralla añára ze gora, zendilla gora fore, endilla gorí zair, incállah samne yó gorí zaiyum, onora beggúne añárar conference kamiyab óibo dua goijjó. Assalamu alaikum. Amin. Assalamu alaikum.